Ingdeng trok sikiabrapli BDP Foundation Day Catalan pon. Lakhain koira trok duar bagori MEC constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex along pinini phai inkoira sirkep ar koi surihini ra inkoira ke thom arni trok sikiabrapli angdeng BDP Foundation Day Catalan pon. Ingdeng trok sikiabrapli ke chok Bharat adet along BDP Foundation Day Catalan ponason thak pache tondun si pini Dolamara Police Station ke parlo kado kave BDP committee atum pen chingrum si Arnisia Farman BDP Mahange Thek Arni Ketalon Pon. Pinia Mailong BDP President Forsing Lekhe Ahin Pen Mai Chepa Hempu Ponsi. Secretary Mondol Ingti Ahin Pensi Kachu Phapon Aluhia Tumaphan Deng Pon. La Penapi Dolamara Police Station ke parlo BDP kedo an a committee atum methang BDP arpua teng pen ki claim ke dam nang jia puthak ching wai pon pen mesen mai pachun pon. Aluhi aman pen Kachu Phapon pen nangche tongdun KSA Dolamara branch president pen secretary atum chetongdun. La pen sorkari gaumbura borsing phangchola pen boloram terang atum chetongdun. La pen mesen me et pen mai pachun pon. Tong te pini kechingwai amiting thak athetheni la pen nanglitum la VDP hoi pen batai ko anapong kechingwai padu pon apthak pini ko anang deng ma mungkin datum kecuklem. Aso putak se ini ya sonson ini datum VDP Foundation Day Catalan ke. Halo sohut Indian Anglong apredam fighter lo Harinarian Burua. Nasi alang li halo sohut tat heglong lo rong ayo. Alang li ke claim ke dah muni tum ke cuma thak kecok ke pen ayo ini se halo sohut kang hukang hi pandang lo. Pure taking lo ke claim muni tum do si alang li abang halo sohut village safeguard for a community seng lo. Lapen bang bom ti non bang ke VDP for community nang seng lo. Nasi halo sohut ke village safeguard for committee hot bang ke rong agang bra tum si chirung si la village safeguard for committee tum han nong nam setami ba la puning kang sampai setami pajir lo. Setami non 1959 aning kanan bang ke VDP tum setami isi ke claim cepat duk ang tek long si sarkar pen asabu la committee tum masitame kini rong long ke do ke thak bakelang dun ke cari ke cepat duk dun ko jone si committee tum pan asap sob nong nam ke pido na si nonum bang sitame VDP tum ke claim ke dam okor VDP long si claim chon nai pokali rong gang bura long sarkari gang bura long social organization long political long sitame ajalong sitame VDP tum bang ke Aki me account ke claim dun nange, aki chok account ke chirap dun nange, na pen ke chok ke an ke pang thek dungi panti VDP committee ke seng lo, la si nili tum ning the, la duar baguri long VDP doan sitame bab Dolamara thana ke parlo VDP an sitame ke bang gilangan ke mesen account claim pun thek po, la pen rat tum tanang chirap dun po, siniri ning chilo. Atema nitni tum 2017 ning kan ke seng hut ke, hinangan VDP nang ke claim du na tum okchirom komuson do tipolum mapute hala so sari phale ke phere do i ke alo asong tomban ke phere ta do
na pen hi ke police atum pen army tum pen ke phire da chitamino Karbi Anglong long bang ke arlo song bang ke bejalo pose non mai pinangan muni tum chitamme nang chirap dun tolo pen ke bang gilangan chitamme VDP ke claim long na chirap nang chito dun po pen ning the na VDP tum ke claim ke dam ke chok che am chitamme kang tung kang ram ning tum Jilangso John Presbyterian Amondolia long phong inquiry ke thom ke chok Silonijan Pastorate Amepi ke paman. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod angkang Silonijan Pastorate Jilangso John Amondolia long ingdeng inquiry ke thom ke chok Silonijan Pastorate Amepi ar koya cheklo ni phai inquiry troxy pen ni phai inquiry sirkep ni thoma farman mesen mefon pen mepi ke pajut pon pado. Ar namakang hon pen mesen me et mefon pensi ar koya cheklo ni phai inquiry troxy pen ni phai inquiry sirkep arni ni thoma farman pini Silonijan Pastorate Amepi phong inquiry ke thom ke chok pini Jilangso John Presbyterian Amondolia long ke chengpen pini pajut long pamelo. May esek ephan Bible athipi ke kroyaron kachedan 1 Timothy 6 verse 11 to 12 Silonijan Pastorate ke parlo Amondoli kado kabe pangrum pen mondoli lapen preaching station mondoli kep ando. Amen lapusan henlo. Jilangso John Presbyterian Amondoli Silonijan Presbyterian Amondoli Number Presbyterian Amondoli Bethlehem Presbyterian Amondoli Lokhiram Presbyterian Amondoli Oklangchar Presbyterian Amondoli Langmili Presbyterian Amondoli Rongtheang Presbyterian Amondoli lapen Deopani. Jilangso John Presbyterian Amondoli keseng ke chengke preaching station kiramtang surihini rakre sirkep John Presbyterian Amondoli pu mondoli keseng thuke kiramtang surihini ra inquiry si aningkan pensi mondoli eponlo. Halaso hut mondoli adona phaiki don kre sirkepet bonta pajo pen adona phai nangbat bomsi pining surihini ra inquiry ke thom anki don inquiry troxy anpleng ponlo pusi John Presbyterian Amondoli asar biren terang pongchun bang jugen terang atum ahin pen klardak pen thanpo. Morning Pastorate Amepi ke doji adim ke Inglong Havar Bethlehem Presbyterian Amondoli alongsi peman ponji. Labangso melong Iwan Dilip Tokbi Mondoli asar modon rongphar Silonijan Pastorate Reverend Pastor Missionary Amondoli tin pen kachetongdun kado kawe bang pharo trok sosiara ratum chetongdun. Meyalong delegate kachingwai luncheto kachepate pendanglok asona jai mek pachun pon. Atirikam atum ahin penta kachuro alam the pajir pon renti. Nang litum ke bang apot tang si kadong pajirik lo choro portik lo. Nelike Reverend Lal Roki Maralte dak Silonijan Pastorate dalong longria hempulo Reverend Lal Roki Maralte. Ilidum Pastorate angbong mohet ke thana teng pen la mondoli ke kado kawet preaching station pen humkep dolo non elitum Pastorate ke peman pon bom ke hong inquiry ke thom ya porlo non ke elitum dak Pastorate Amepi along ke elitum ke damji aron hei hui kaching bhaji aphan bangso program elitum en pon bom lo lapen kopine akenang shot la kangdu ka kardom sakramen amai lapen nasoning ve huta valedictory asar mon ilitum arjulong pon bompo bangso hut ilitum Pastorate arlo kedo atum aphan ahir jume e karjong anatta lapen hok anatta ahir jume kelongji aphan la ilitum Pastorate Amepi ke kenang shot lo the pastor Reverend ang kay nang lipan kardi lason halo nang limen tu pen si nadak Silonijan pastor kiman lo nelike 2019 pen dak bangso kam neli chenglo non keningkan ke ningkan pho kapeman ason lo ningkan pho dam pulutang te la ilitum Pastorate ilitum Presbyterian Synod aron teng pen pulutang te ningkan pho choktang pulutang te nelike mo ningkan hut ke neli transfer dam ji surolosan bangso Amepi ke kedamtang tarik aniphai ingkora thoksi bengkora sirkep Silonijan long ria long pastor kita pon apa Reverend Lal Roki Maralte long ri pastor hempu langli along si katokawe mondoli ke hum nerkep la pe station ini hum kep tu delong pet cingrum lo bangso Amepi cingrum antim bangke Jilangso Jaya mondoli
lapen labangso nang tumla da silunian pastoret mondoli kep pulo kado bi pangrumpet pen ke fellowship pen pangrumpet pen ke ando pulo la suang bong pen male female mate pinsor subang on bang doji lada pinsu kadu kabe bang harut roksi harus su bang harut cerkep bang doji bang doji di tenang tumla morning phanang tum kon kuso mondoli sinang tum labangso amepi ko do tupon tupon bang so mai ki bangke nikan silom batai sipe dolo laki morning pan bangke inglong hawar Pastor Anglong hadak Bethlehem monduli